Hai, selamat betemu sereta selamat malam bala madik. Aram meh kitai neruska tampung jerita kitai. Ba tusun 26. Sebedau aku neruska jerita kitai, barang sapa ke bisi sangkai ba ruai tu tang bedau subscribe, tekan meh butang subscribe pia mega anang enda ingat nekan butang like. Komen sereta share video tanda kita rindu ke jerita ke debai pansut ke ruai. Pia mega kita tau nekan butai luching sema ku bisi mansut ke jerita ba sebarang maya kita enda tinggal jerita ari ruai tu. Aram meh kitai sama-sama meda video intro ari ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadika lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Ku meri tabi basa nyadi aku datai baru deka ngerendutka kitai leman macham jerita pansut ke ruai kitai ngambika bisi nyadika aya mata Pemerindang puang ba tangkai ati keruan lintan asi wai madik. Uji utai bukai aku nadai wai deka dipedua enggau kita ti bisi bekechama ba sebelah ruai. Sekali agi sekayu rumah panjai Tinting Tebiang nyau begau tengah-tengah malam. Nyau dedat ruai sida Malang laban bala mensia ti udah begelumu ngesah penusah ti nuntung sida Malang sebilik. Sida ke indu nyau betelai enggau pangan diri. Meda penyelai pemarai tu rumah Ujih enggau bini iya ti sereta mereta. Beketepak ai mata Malang labuh meda bangkai apai enggau indai iya benung gegaring ba tengah ruai. Nyangka nya utai diayu ke mimpi iya tadi pia ko runding Malang. Bemimpi betemu enggau apai seduai indai iya madah kediri deka nurun ngabas umai. Tang kebendar iya, seduai iya ukai semina ngabas umai tang meh pegi pulai ke Batang Mandai. Iga ga seduai nyau pegi pia aja deh apai indai lalu nadai mai aku betunga dulu sereta nadai ngerandau aku. Bangat berumban baban ga seduai pegi ninga ka aku kediri diri. Pia ko Maling nyabak dalam ati. Ai mata iya ngai badu-badu labuh ke berai. Sabar meh unggar. Kering ka ati nuan napi penguji. Nyangka nuan orang ti udah dipilih Petara napi semua tu. Tang pechaya meh, bisi kebuah nuan diuji baka tu, ku Jawing nguji ngaum bakih iya. Maling lalu ngendas ai mata ngena lengan baju. Ati iya balat enda ulih nerima. Tang ngenyit apai enggau indai iya nadai. Tetanya-tanya Malang dalam ati diri nama meh utai ti bangat udah nganu apai seduai indai iya ti dikesayau. Sapa meh orang ti bangat ngelengis ati tudah menyati kedua-dua orang tuai iya ngujungka seduai iya nyau beniang. Alit ati aku enggau. Tak nama meh utai ti udah menyati seduai iya. Sapa meh orang ti udah bedengahka seduai iya. Ukai seduai iya kala jai enggau orang ngelama tu. Jauh agi deka mansutka leka jaku ti renjan sereta changka. Ko Malang bekenangka penelap sereta pementas apai enggau indai iya. Sekali agi, nyau bejerubuh ai mata iya menelian. Kandang dada asai ke diruntun. Malang lalu mansang semak bangkai apai enggau indai iya ti udah digali dalam sapat. Bendar Malang nilik sereta beratika mua apai enggau indai iya ti udah enda benseput agi. Sinu, ukai bebula sinu asai ati Malang. Peda mua apai seduai indai iya baka ke benung jenik tinduk. Baka ke enda parai. Ada rebijuh ai mata iya labuh ngening nasib ti ninggang apai seduai indai iya. Jawing lalu nitihka bakih iya ngibun bangkai dalam sapat. Iya nemu ati bakih iya malang maya nya chukup lemi sereta penusah pemarai ngenyit apai enggau indai. Ari jauh baka selama bisi sepasang mata benung nengkilun enggau penuh tuchum pengaga dalam ati. Singin asai dalam ati iya deka manjung gaga betempap dada meda orang ti dikemenchika iya udah parai didengah iya empu. Puas, chukup puas di dalam ati iya ba dedin. Dendam ti udah disimpan lebih ari 20 taun udah tebalas enggau pemarai Tuai Rumah Ujih enggau bini iya Menti tauka Inai Malang. Nya ungkup di Ujih, ku iya ketawa dalam ati. Tikau pulai 20 taun ti udah lalu. Senia, siku indu dara ti ngembuan pemajik nadai alai endur nyema. Pemayuh indu dara ba tinting tebiang enda telabanka pemajik iya. Pemajik sempama baka bulan nyumbuk lemai. Iya ukai semina bajik tang meh ngembuan bemacham pengelandik baka bumai, betenun enggau ngaga pengawa rumah panjai ti bukai. Iya mega chukup kemerah enda mudah ngeninggika diri sereta chukup bebasaka orang tuai ujungka iya dikerinduka sida sekayu rumah. Taja pia. Nasib senia chukup enda manah. Baru berangkat dara tu deh endu apai seduai indai iya pegi ngejing ke dunya. Jabat seduai Sawai ditinggang penusah perau karam lebuh merau deka nurun ngesah pemarai ba ili rumah panjai sida. Maya nya, ai sungai benung deras sereta ujan ngemangat nya. Enda nemu nama kebuah maya nya seduai melaki bini ti enda tau enda nurun. Bendar sida serumah nagang. Tang meh seduai bangat enda mending. Endo nuan tinggal dulu enggau sida menti au. Pegila enti orang udah nganjung antu kenuai pulai baru. Nuan nyaga diri enggau manah au. Au anak. Mupuk dulu kenuai apai nuan. Pia ko Sawai nyium penyium kening anak dara iya. Pengudah ke disium lalu diberap iya enggau naka pengerat. Senia semina pepelik meda ulih indai iya ti bangat nyelai. Ngelama tu, tusah meda indai iya deka nyium enggau merap iya. Tang meh, maya nya baka ti semadi indai iya belengka ari tudah Senia. Senia enggau sida serumah semina ngemataka aja apai enggau indai iya nurun ngelawa pendai. Pengudah tama ke dalam perau semina bekenaka tanggui seduai iya pen lalu mupuk bekayuh beranyut kili ngelaban ujan bangat. Hari siti, tumu sedia nanggalka asi ba bilik sida. Bakih iya menti, iya nya Inah Malang, dibai iya tinduk segulai enggau iya ba bilik sida. Laban iya malu ke petunggal benti ke bujang ti benama Sibat, Apai Jawing, ti bisi ngembuan ati deka ke iya. Pengudah tembu bebela, seduai iya menti lalu nurun basu ke ai. Maya nya, mata panas sigi udah dedegi atas pala. Chukup tampak gaya mua hari maya nya. Lebuh ti nyinuk bebasau, dia deh seduai iya menti ngetu lebuh ninga bisi orang rerauh ngangauka nama iya. Endo Senia, oh endo Senia. Pia ke munyi kangau Apai Maling. Siku ari sida serumah ti belanda-landa nuju seduai iya menti. Peda nyau sesengah meh siko nya pengudah datai nyemek seduai. Iya lapa nuan nyau baka ke digagai antu Apai Maling? Ko Menti nanya. Seduai iya senia lalu beperening pangan diri. Meda Apai Maling lama enda nyaut. tang semina enda pepesap. Dia deh ati Senia lalu balat ke ketap belabuh enda nyamai. Senia, apai seduai indai nuan lemas dili din. Bangkai seduai ditemu melepok pagi tu tadi enda jauh ari rumah panjai sida dili din. Pia ko Apai Maling nyau seseput. Lebuh ninga utai ke dipadah Apai Maling dunya Senia asai ke ngetu beputar. Kandang dada asai ke dipandam sereta seput asai ke pedis disintak. Nyau berasai lemi bala patung sereta tubuh senia maya nya ngujungka iya pen lalu luput. Pengudah pemarai apai seduai indai iya senia pen lalu nyadi anak patu balu dalam sekelip mata. Nasib Senia chukup manah laban iya enda tusah sereta merinsa ditinggalka kediri-diri ba dunya. Laban iya sigi tak landik ngereja pengawa baikka di rumah tauka ba tanah. Pagi nya, Senia tumu besikap laban deka bemalam ba umai. Maya nya, sida serumah udah belabuh ngetau. Menti baka selama laban ke tiap pagi ngabas bakih iya ba bilik sepiak madah kediri deka enggau ngulu ke senia ba langkau umai. Enda kempang ati iya nejuk ke senia kediri-diri bemalam ba umai. Enda ngawa meh wai udah teleba ga aku tu diau kediri pengudah apai seduai indai ti pegi. Enda ibuh nyaup aku ngetau nuan. Baik umai ti ditinggalka niang indai enda bangat besai. Agi alih intu aku kediri. Ari ti nyaup aku, nyamai agi nuan nyaup apai enggau indai nuan empu. Umai kita sebilik tak naka iya pemesai. Apai enggau indai nuan ukai nya regas baka ke agi biak suba. Enti deka ngandalka aka nuan sibat nadai jalai. Pia ku Senia lalu michit kuyu bakih iya ti benung pepeli ngemataka iya nguntun ngutun perengka ti deka dibai. Au meh Kumang Jawai, Ajik Uming enda ga aku nyadi nitihka nuan. Pia ku Sawan Menti enggau mulut dimunchungka iya. Ngelai ati Senia meda ulih bakih iya nya baka ulih anak mit taja pen enda lama agi deka nyadi bini orang. Iya lalu tuchum sambil ngilik-ngilik kepala. Nya sigi ngeleseka aku dalam ati iya nya, ku Menti lalu narit bup panjai Senia. Mulut semampai dimunchungka iya. Nya enda nyaleh baka mulut serati. Nya ulih kitai anang baka nembiak mit belama. Nyu nganti hari deka nyadi bini orang agi meh tuyu. Nyu engkakah senia ketawa ke menti. Pengudah tembu ngutun semua perengka senia pa lalu nyengkau tanggi ti selalu dikena niang indai iya ke turun. Uyut lalu dima lebuh ke nyingkang mansa ruai dia deh senia ulih ngasaika bisi sepasang mata benung nengkilunka iya. Tang baka selama iya ngaga diri enda nemu. Datai ba langkau umai nyau bekeberai ga ai mata senia lebuh meda bekau apai enggau indai iya. Asai ke agi bisi nyengenda tubuh apai enggau indai iya dipeda mata. Asai ke bisi meda ayas indai iya benung kisuk berapi ba dapur kayu. Asai ke bisi meda ayas apai iya benung ngansih duku penebas ba ujung tanju. Tiap sukut dalam langkau nya bisi bekau jari apai seduai indai iya. Uyut tikai bemban anyam niang indai iya. Tiap bansa duku enggau lungga ti dikambuh niang apai iya ngasuh ati senia balat berai seilu-ilu. Apai, indai, kempang amat ga ati seduai ninggalka aku kediri-diri, ku munyi leka sabak senia sinu. Ai mata nyau rebijuh labuh naya. Belubah senia ngendas ai mata iya ngena kain niang indai iya ti bisi ditinggalka ba langkau. Diberap lalu disium iya. enggau penuh pengasih. Semina enggau chara nya aja iya ulih mantupka pengelengau ati ngagai niang apai enggau indai iya. Senia pen lalu belabuh ngetau. Peda nyu beseliman jari iya ngetau. Bedau pansut peluh peda nyu penuh sintung iya disi enggau padi. Sehari-hari meh tudah Senia ngetau kediri-diri. Ati iya rindang. Runding iya ulih limpang lebuh ngerembang madang padi. Enda berasai, hari pun lalu ngalih ke lemai. Senia lalu pulai ke langkau. Beguai iya nyengkau genuk dikena nyauk ai irup ba anak sungai ti enda jauh ari langkau. Datai ba sungai Senia lalu betata berasai nyamai tubuh lebuh kena pesi ai sungai ti chelap. Miang padi ti di ti inggap ba tubuh pen nadai diasai ke agi tembu mandi. Senia lalu nyauk ai ngena genuk dikena ai berapi. Begadai-gadai iya mulai kediri ke langkau. Baru deka ngatur singkang. Ati Senia balat tegepang lebuh ninga baka bisi munyi orang ngerakan enda jauh ari iya ke mandi. Beguai-guai Senia mulai kediri ke langkau. Datai ba langkau, beguai-guai ga tudah nambit pintu langkau enggau mua penyenguk. Ati Senia lalu belabuh enda nyamai. Iya ulih ngasai bisi orang benung nengkilunka iya. Suah ukai semina sehari dua tang lama iya udah nemu bisi orang ti suah ngemataka iya ari jauh. Lembus makai Senia pun lalu galek ngenatka diri. Enda berasai mata iya pun lalu pejam. Baru deka bayam mimpi tudah Senia. Dia endur iya ngasai ke bisi orang benung ninggang tubuh iya lalu mamput mulut iya. Senia nguji ngeringka ati diri deka meda sapa bagi orang ti nguji menyati iya tang enda ulih dipeda laban api kelita Senia udah padam. Langkau nyau petang tegayam. Ampun, anang ngemediska aku. Kasihka aku, lepas meh aku, pia ku Senia enggau sesabak minta diri dikesinu. Anang inggar, udah lama aku inginka nuan wai. Pia ku munyi saut laki nya sambil jari iya enda ngetu ngerayap ba sebelah tubuh Senia. Mulut iya nyium penyium rekung Senia. Nyau gidan anak ati iya maya nya lebuh indu ti dikingin iya ngelama tu udah dalam genggam jari. Senia nemu sapa ti bempu sura nyawa. Bendar Senia ngujing kuda dikena ke ngenanka diri. Tang nama daya iya? Iya semina siku indu ti nadai ngembuan pengering baka lelaki. Semina ai mata iya aja ti labuh bekeberai lebuh ngasaika baruh kanda iya pedis. Chukup pemedis asai ke ditanchum siar ulek unek duri. Pagi siti, Senia agi mengkang ke garing dalam kibung. Dunya iya asai ke petang. Ai mata enda ngetu labuh bekeberai ngenang nasib diri ti bangat jai. Apai, indai, kempang amai seduai ninggalka aku. Peda seduai nama penyadi aku. Anchur, anchur pengidup aku dipenyati mensia ti beati sitan. Nyau silu-ilu munyi leka sabak Senia. Senia nguji ngeringka diri angkat ari peninduk iya tang lebuh ti nguji deka bediri dia deh iya ulih ngasaika baruh kanda iya chukup pedis. Pemedis ti ngeruntun tangkai ati iya. Senia pen lalu teduduk nyau sesedan iya nyabak ngenang pendiau diri ti udah timpang. Singin dalam ati iya maya nya deka ngapuska seput diri. Tang ketegal senia ti panjai runding ngujungka iya enda nyadi deka ngambi seput diri empu. Pagi nya, Menti berasai enda nyamai ati. Nyau ngilih 3 malam Senia enda mulai kediri ke rumah. Semaya Senia keja nurun bemalam ba umai lebuh nya madah kediri semina bemalam semalam dua laban ti deka ngabas umai. Nyau lama umai sida diteju enda diintu sekumbang pemarai apai enggau indai Senia. Nama meh Senia tu lalu nadai pulai. Tak irau ati aku tu ngening iya ti kediri-diri dumai din. Pia ku Menti bejaku kediri sambil nanggalka periuk asi ba atas dapur kayu. Ngai badu-badu iya betatika Senia. Lebuh sida sebilik ngintu diri pagi nya, Menti lalu madahka diri deka ngabas Senia ba langkau umai. Seagi apin meda Senia enggau mata iya empu, seagi nya ati iya berasai enda nyamai. Alai meh endu. Tang, anang kediri nuan. Bai tunang nuan ujih ngambi bisi nguluka nuan, ku indai iya. Au meh indai. Udah tu, aku ke setak kin madah ke iya. Saut Menti sambil muria leka asi ba chapek. Baka ke udah disemaya, peda tak nyau chechegit ujih ba mua pintu sida Menti. Ko jaku deka mai siko nya mansai, tang meh iya nyau debai Menti ngabas senia adu umai. Au meh Kumang, aram meh. Nangi ke menyadi nuan nya nyau ngerarika diri ari langkau legi, ku Ujih nundi tunang iya. Menti sambil begadai nurun nengah tangga ujung bilik sida Menti. Menti lalu ngemilut ke sulu ati iya nya lalu nyubit lengan iya. Peda tai nyau engkakai siko nya nyepi lengan diri nyau berasai angat kena getir. Menti enggau Ujih pelalu bentunda udi bejalai nuju umai sida Senia. Lebih kurang urung ngalih hari dia deh seduai iya lalu datai ba kaki tangga langkau umai Senia. Oh wai Senia, bisi ba langkau nuan? Sapa menti ari tanah. Nyau jejengau meh rekung tudah nganti Senia nyenguk ke mua. Alit ati menti seduai ujih meda Senia nadai pansut. Nya peluh telusur seduai chechegit lama ba pala tangga langkau umai. Aram tama dulu tu wai. Nyangka Senia agi ba ba dai din tauka agi sebelah madang padi. Pia ku menti lalu beguai niki ke langkau. Datai ba langkau, menti lalu nelengaka pintu langkau. Lebuh pintu langkau udah telenga luas, dia deh menti seduai ujih meda Senia benung gali bebungkus tengan tubuh ngena pua. Beguai-guai menti napatka Senia. Peda iya nyau puchak kelat mua Senia. Mata tudah nyau bangkung enda ibuh disebut tubuh berupai jauh rujut. Wai, iya lapa nuan? Madah ke dia wai. Anang ngasuh ati aku irau, ku Menti sambil ngusek pengusek lengan Senia. Ati iya lalu berasai enda nyamai meda gaya pendiau Senia maya nya. Ujih, semina ngemataka aja ulah seduai dua nya. Ati iya berasai sinu meda mua Senia ti chukup berupai tusah ati. Senia pun lalu sesikuk nyabak. Tubuh menti lalu diperekuh. Utai ti nyadi malam nya ngasuh ati iya balat tusah sereta runding iya balat kachau. Asai ke pedis seput deka disintak lebuh ngenang penyai nasit diri ti udah dipenyati. Mimit pen iya nadai nyangka bisi lelaki kempang ati nganchurka pengidup iya. Aku udah dipenyati, dipenyati mensia ke benama lelaki. Aku udah dipasung, ku Senia madah kediri enggau sesabak. Menti seduai iya ujih pan lalu beperening enggau pangan diri sepengudah ninga leka jaku ti pansut ari mulut Senia. Balat tegepang ati menti pengudah nemu bakih iya dipenyati ngemalat nya. Pia mega ujih nyau nempap ngelega langkau umai. Bai ati kelalu pedis. Ngenih senia ti nadai daya udah balat dipenyati. Padah ka aku ai. Sapa bagi lelaki ti udah menyati nuan? Sapa? Anang takut padah ke dia aja. Pia ku Menti mansa senia madahka pekara ti udah nyadi. Peda iya, nyau balat agi ai mata senia labuh naya. Senia semina ngilik ke pala, iya udah besemaya enggau diri empu enggai madah ke sapa lelaki ti udah masung iya. Tubuh menti diberap enggau naka iya pengerat enti nitihka ati. Singin asai ati iya deka nyerauh nyebut nama lelaki awak ke semua orang nemu sapa lelaki nya ti ke bendar. Tijok ke aja wai. Bisi maya iya nerima balas ari Petara. Tiap pengawa jai tetap nerima balas enda ngira jampat tauka laun, ku saut Senia murik ai mata. Asai ke dipadam, kandang dada menti meda penusah ti ninggang Senia. Belubah ai mata iya neritik bai ati balat sinu. Aram wai, pulai ke rumah kitai. Anang kediri-diri nuan ditu aja. Nangi ke sitan nya datai baru. Pia ke menti nguji ngumbuk Senia. Senia semina ngilik ke pala, ai mata ti enda ngetu naya lalu dikendas ngena ujung kain. Mua menti diperening peda Senia nyau merial mata ai mata menti. Ditu aja aku ai. Enda eh kempang kita baru menyati aku. Anang ngirau. Aku ulih ngenati kediri. Malu aku pulai ke rumah ngai ke mai sial ngagai rumah kitai. Aku mega nangi ke kitai serumah nemu aku ukai indu ti manah. Aku udah kamah, ku Senia sambil nyabak sesedan. Naka pemerinsa asai ati iya maya nya. Apai indai iya ga udah nadai ngejang ke dunya ninga ke iya kediri diri napi penguji dunya. Sekelip mata aja Senia nyadi anak Patu Balu. Nasib manah bangat enda nyangkung iya. Nyau enda ngetu Senia ditinggal penguji ti chukup berat sepengudah pemarai kedua-dua apai enggau indai iya. Menti nadai daya agi deka ngumbuk senia. Nyau ba ambis ati iya ngumbuk siku nya pulai ke rumah. Tang nama daya senia tetap kering enggau penemu diri. Ni ko nuan meh wai. Nadai ga daya aku deka mansal enti nuan ke bempu tubuh enda nyanggup. Tang, kenuai ujih tetiap hari deka datai ngundang nuan kitu. Bah, mupuk dulu kenuai hari pen nyau ngalih ke lemai. Nangi, ngai ke malam datai derumah legi. Pia ku Menti lalu merap Senia enggau naka ai pengerat. Sebulan pengudah pekara nya nyadi, Senia lalu balat tabin. Dada iya berasai pedis bai enda ngetu mutah. Nyawa enda tau pansa utai empa mimit, sigi lalu engkual. Pala chukup berasai pedis. Deka nurun gawa ke tanah pen tudah nadai daya. Tang semina gali meh ngenat kediri aja tudah dikena ngapuska hari. Baka selama, ngalih hari nya Menti lalu ngabas senia ba langkau umai. Nyau ulih lengau iya ke bakih iya nya. Pengudah seduai iya ujih jadi tak jarai meh iya bisi awak kena ngelimpang ngabas senia. Datai ba kaki tangga langkau. Baka selama menti pen lalu ngangau ke nama Senia. Sekali ngangau, nadai ga didinga siko nya nyaut. Nyau pemuas ke ngangau menti pen lalu niki ditelenga ke iya pintu langkau. Dia deh ati iya berasai tegepang meda Senia benung ke garing bebungkur ngena pua. Wai, tu aku udah datai. Apu balat angat isi nuan tu. Nama tabin nuan pia? Ku Menti sambil jari iya enda ngetu negu kening Senia. Iya lalu ngirik ai amat ke dalam changkir lalu disuak ngagai Senia. Sekelip mata aja Senin nemu ke ai dalam changkir nya. Menti lalu ngulihka utai dempa ti bai iya ari rumah. Peda Senia bisi asi pulut enggau kasam ikan. Enda bebebah Senia lalu nyuapka asi pulut ke dalam nyawa. Tak mujur endar ga asai lebuh asai pulut mansa batu rekung. Ditambah belauk ke kasam ikan. Baka ke nemu menti iya tu benung tetenguk ke kasam ikan impun. Terima kasih wai. Nyu segai asai tu. Kenyang aku makai. Nyu deka seminggu aku enda negu leka asai. Tak nadai asai utai dempa. Nyawa enda ngetu ke engkual. Dani pagi lalu muntah. Merinsa amat, ku Senia sambil murus dada iya. Ninga Senia nyebut munyi nya, Menti lalu merening perut Senia. Ati iya lalu belabuh enda nyamai sereta mayuh utai disagam. Wai, kada enda betubuh bisi nuan, pia ke Menti. Nyau sedekan Senia ninga jaku ti pansut ari mulut Menti nya. Pandai dada asai ke dipandam. Dunya iya asai ke ngetu beputar. Seput asai ke serekat enda ulih disintak. Dunya asai ke petang tegayam. Enda berasai ai mata Senia lalu naya. Enti amat malu besai aku wai ditemu kitai serumah. Amat ditunggu kitai serumah aku wai laban ngandung nadai laki. Ku Senia enggau sesabak. Anang irau ai. Nadai orang bukai nemu kelimpah ari aku. Enti nuan amat betubuh bisi, terima meh anak nya enggau pengaga dalam ati. Nya udah ungkup diberi Petara ngagai nuan, ku Menti nguji ngaum Senia. Tubuh Senia lalu diberap iya. Senia enda nyaut seleka jaku. Semina ai mata iya aja ti nelian naya mantaika penusah dalam ati. Hari besilih minggu lalu minggu besilih bulan. Amat betul meh peragam ati menti madahka Senia betubuh bisi. Makin hari makin berupai kandung Senia. Menti berasai chukup gaga Senia diintu enggau naka iya pementas. Nama-nama utai ke disera Senia sigi digiga seduai iya ujih. Naka ke diatu, semina seduai iya melaki bini aja ti nemu Senia betubuh bisi. Laban Senia lalu nadai rembus pulai ke rumah panjai. Sida serumah semina nemu Senia diau ba langkau umai laban deka ngintu umai enggau kebun sayur ti ditinggalka apai enggau indai iya. Tambah mega sida enda kiruh ke Senia laban Senia enda kala besegulai betunga mua enggau sida serumah. Senia, indu ti imun sereta jarai dipeda ayan ba ruai. Enti maya nurun ke sungai, baru sida bisi meda batang tubuh iya. Menti pan minta pemendar ari laki iya ujih deka nguluka Senia sampai siko nya beranak. Nyau menti ke enda sabar nganti anak Senia ada. Lama iya udah inginka anak tang meh lalu apin pai bedau bisi rezeki. Chukup bulan, Senia pun lalu ngadaka anak iya disambut menti empu. Nyau kela-kela meh munyi sura anak nyawa Senia lebuh ke ada ke dunya. Wai, chukup sigat gama anak nuan. Akai, gidan ati meda, ku Menti pengudah meri anak Senia mandi. Anak Senia diberap lalu disium enggai badu-badu. Senia enda nyaut, iya lalu nguing ke mua ke bukai. Chukup gede ati iya meda mua anak nya. Mimit pan ati iya nadai berasai sinu. Ba ati Senia, anak nya semina mai penusah ngagai idup iya. Wai, ka nusu anak nuan tu. Tusu ke dulu iya. Nyu ikak tudah ari tadi lalu enda ditusu, ku Menti. Iya lalu nyuaka anak Senia ngagai Senia. Anang ngasuh anak sial nya nego aku. Aku benci, nemu benci, ku Sedia merak Menti. Menti berasai tegepang. Mimit pi anak nyangka Senia enda rindu ke anak diri. Anak Senia nya tadi lalu disapi Menti enggau ai berau. Peda Menti nyau nyinuk anak mit nya nginsap ai berau ti disapi ngena sudok. Belubah Menti nyapi nangika anak mit nya nyau sedekan. Chelap asai ati iya meda pementas anak mit nya ti chukup mentas. Enda mudah nyabak. Iya semina ke kisik aja lebuh lapar enggau lebuh kemi tauka bira. Bai anak sia nya jauh ari aku sebedau aku munuh iya, ku Senia kasar. Nyau tajam anak mata iya merening ngagai anak ti dipangku menti. Au meh wai. Pegila aku mai iya pulai ke rumah. Kira ke empu aku meh iya. Kira ke minta ari nuan meh aku wai. Uji keduai ujih nadai anak, ku Menti nyaut. Chukup gaga asai ati iya maya nya. Enda sesekali iya nyangka iya deka ngempu anak senia. Enti ulih, aku enggai meda gama iya. Enggai, ku Senia. Iya lalu bebungku apus ngena pua. Ati menti asai ke ditegu meda gama anak Senia ti udah lina dalam pangku iya. Enda sabar asai ati deka mai anak mit nya pulai ke rumah. Tentu apai seduai indai iya alit ati meda iya pulai mai anak mit. Tang, iya udah sedia deka nyaut semua nya tanya ari apai enggau indai sereta sida serumah. Malang. Malang, nya nama nuan au tajau. Perengkah hari malam tu, nuan anak indai. Ku Menti nyium penyium kuyu anak Senia. Gelek ati Menti meda anak mit nya nyau ngeliat disium iya penapat. Ba rumah panjai, lemai nya, nyau begau sekayu rumah. Meda Menti enggau Ujih datai bebaika anak mit. Nyau dedat ruai sida Menti laban sida serumah. Ari mit datai ke tuai, enda betinggalka pangan datai sampal ngelawa ruai sida Menti. Pia mega apai enggau indai Menti. Nyau enda ngetu tanda tanya nyeruga ba dada. Meda sida serumah enda ngetu betanya, Menti seduai Ujih pan lalu nyaut sida. Enda nemu baka ni anak mit tu tau tak bisi ba mua pintu langkau umai kenduai. Lebuh deka ngetu ngintu diri ngalih hari tadi. Tang enda mukai-mukai kenduai tedinga ke sura anak mit tak kela-kela nyabak. Nyau beguai-guai kenduai nyidi ari ni penatai auh nyawa anak mit ti ngemendar nya nyabak. Datai ba langkau, nyau tegepang ati kami duai melaki bini. Meda, tau bisi anak mit benung gegaring sambil nyabak ba mua pintu. Ngai berunding panjai, keduai laki bini bela nyaup mai anak mit nya pulai ke rumah. Panjai diri penerang ari ujih laki menti. Sida serumah bela enda bemunyi, nyau tebelenga lilih sida mendingka ujih enggau menti becherita. Besilih ganti sida iya deka meda pemanah gamal anak mit lelaki ti dibai menti enggau ujih. Nyau rindang sida iya bayam pemanah gamal anak mit nya. Iya ga burak, isi nyau geduk, kuyu nyau pepelu baka telu manuk mansau. Nyau gidan diri sida meda pemanah gamal anak mit nya. Apai, indai, kenuai melaki bini udah ngaga pemutus deka ngambi anak mit tu nyadi anak kenuai. Kita bela nemu udah lama kenuai nganti ke bisi purih pantis diri tang apin bisi jereki. Nyengka tu kebuah Petara apin meri kami duai anak, ku Menti mantaika pengingin ati. Sium iya kening anak mit lelaki ti diberi iya nama Malang nya. Gelik ati iya meda ulih Malang nyau ngeliat ti sium iya penapat. Kenuai apai nuan nadai penanggul semina nangi laban asal penatai anak tu enda temu kitai. Enda ngenyit seduai dua mai iya pulai ke rumah. Nangi ke jemah ila bisi penyarut nyema iya nemu iya semina anak iru ditemu ba langkau umai, ku Indai Menti nyaut lalu malik ngagai laki iya Apai Menti. Anang irau, apai indai, nyema anak tu nyau besai ila, tua menti deka madahka iya utai ti kebendar. Aku pechaya iya ulih nerima, saut Ujih sambil ngemataka bini iya, menti ti benung rindang baya malang. Akai, ko jaku ka ngapuska cherita tu. Tang, agi kelalu panjai cherita tampung kitai ke penudi tu. Bah, kira ke naka tu dulu video kitai ke seret tu. Anang irau kita wai madik laban aku sigi deka datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya sagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Enti leka jaku aku bisi enda engkeman didinga, minta ampun ku wai madik. Laban penemu aku agi keru baka pokok selur rebung, baka purang merekah ujung. Betemu baru kitai ba video ti ka datai nya aja ari aku ari Ruai Kumang Channel. Selamat malam. Bye bye.